E aí, galera, beleza? Fica os palpites da terceira rodada do Campeonato Brasileiro 2024. Fica os palpites e até o próximo vídeo. Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know.